Воркутаса ва комплекс на лыдын и Усинскса водовод дасьӧсь вуджны республикалӧн борд улӧ. Сигӧртісны эмбурлысь инвентаризация. Ставсӧ донъялісны. Овмӧсӧс лоас Коми водоканал регионса ӧтувъя котырлӧн юкӧнӧн. Сӧмын тадзи Воркутаса водоканал вермас зільны водзӧ. Воас и федеральнӧй сьӧм. Татшӧм петан туй вӧзйис Россияса стрӧитчан министр Ирек Файзуллин Воркутаӧ волігӧн. Татьяна Супряткиналӧн репортаж. Воркутаса водоканал могмӧдӧ юан ваӧн ставнас Полярнӧй кытш сайса муниципалитетӧс. Но бӧръя квайт воӧн водоканал лоис банкрот выйын. Тайӧ ёна падмӧдӧ удж. Сьӧкыдлунъяс вылӧ видзӧдтӧг водоканал водзӧ уджалӧ. Специалистъяслы колӧ быд лун дасьтысьны тӧв кежлӧ, дзоньтавны трубаяс. Эта ситуация, значит, позволяет в дальнейшем передать в надёжные руки этот водоканальный комплекс. Но ещё раз подчеркну, администрация самостоятельно в силу закона не вправе это принять обратно, поскольку данное обстоятельство приведёт к остановке этого жизненно важного предприятия. И я понимаю интерес кредиторов к тому, чтобы нынешний водоканал, банкротное предприятие, остановило свою деятельность, но нельзя забывать, что все представительства кредиторов, в том числе и налоговой, и ПАО «Т плюс», и Россети, они также находятся на территории Воркуты и потребляют ту же самую воду. И, соответственно, остановка предприятия приведёт просто, ну, фактически к катастрофическим последствиям. Медшӧр могыс талун кежлӧ — выльмӧдны Усва ю вылын водовод. Доныс некымын миллиард шайт. Та мындаыс, дерт, банкротлӧн ни Воркуталӧн абу. В конце 23-го года к нам приезжал министр строительства Российской Федерации, и обсуждался как раз разные, обсуждались вопросы, в том числе и вопросы вот Усинского водовода, Воркуты, проблематика, и он поддержал нашу инициативу как раз в создании крупного регионального игрока в этой сфере, именно в части той, что готовность получения или выделения республике федеральных средств как раз для того, чтобы решать вот такие серьёзные задачи. Буретш Россияса Минстройӧн веськӧдлыськӧд аддзысьлӧм дырйи вӧлі вӧзйӧма петан туй. Воркутаса водоканаллы вичмӧдасны колана мында сьӧм федеральнӧй бюджетысь, но сӧмын кор сійӧс вуджӧдасны республикалӧн эмбурӧ. Татшӧм объектъяс сӧвет кадӧ пыр вӧліны регионлӧн эмбурын. Было предложено городу Сыктывкару передать акции акционерного общества «Сыктывкарский водоканал» в собственность правительства Республики Коми для дальнейшего докапитализации водоканала и создания его филиальной сети в Воркуте, Инте, где серьёзные на сегодняшний день проблемы с существующими гарантирующими поставщиками водоснабжения. Но впоследствии мы планировали создать эту структуру во всех городах Республики Коми: в Печоре, в Ухте, наверное, в Усинске. Куим муниципалитетлысь ваӧн могмӧдан овмӧс кӧсйӧны ӧтувтны Сыктывкарса водоканал подулын. Лоӧ восьтӧма выль акционернӧй котыр — «Коми водоканал». Воркутаса предприятиелысь эмбур вуджӧдан кадсӧ индӧма нин тавося октябрь помӧдз. Республикалӧн эмбурӧ мунасны 7 сюрс объект: Усваса водовод, кар-посёлокъясса ва весаланінъяс, лабораторияяс да спецтехника. Включение всех водоканалов в собственность республики — это более эффективный и оперативный манёвр финансовыми средствами, материальными средствами. Вот. И, кроме того, очень важный момент — это вхождение в федеральную программу. Каждому муниципалитету, городу Республики Коми трудно войти в федеральную программу. А вот со старта республиканского, Республики Коми, там более, так сказать, лучшие отношения, чем к нам, местным местечковым городским муниципалитетам. Воркутаса водоканал уджалӧ субсидияяс отсӧгӧн. Республика быд во торйӧдлӧ сьӧм тӧв кежлӧ дасьтысьӧм могысь. Сэк жӧ овмӧслӧн чукӧрмис уна уджйӧз биӧн да ресурсӧн могмӧдысьяс водзын. Та вӧсна и лои банкротӧн. И ва проводъяс ёна важмисны, найӧс видзӧм да выльмӧдӧм вылӧ колӧ уна миллион шайт, но муниципалитет и ачыс овмӧс та мында сьӧмсӧ оз аддзы. Сэк жӧ Полярнӧй кытш сайса карын зэв ичӧт коммунальнӧй мынтӧмъяс. Регионса тшупӧдӧ вуджӧдӧм ваяс водоканаллы содтӧд сьӧм и лоас позянлун ӧдйӧ разьны артмӧм мытшӧдъяс. Та вӧсна Воркутаса депутатъяс ӧтсӧгласӧн голосуйтісны предприятие вуджӧдны республикалы. Шуисны та йылысь колян вося апрельын нин. Миян телеканаллы имущество да му вӧдитчӧмлӧн комитетӧн веськӧдлысь Андрей Майер висьталіс: кар-районъясын водоканалъяс сӧвмӧдасны субсидияясӧн, найӧс сетӧны регионъяслы. Нӧшта кыскасны и федеральнӧй сьӧм. Став тайӧ юалӧмсӧ видлалісны и прокуратура отсӧгӧн.